Haino hai lamsogo tini vlog o. Tini hwnkhe shooting spot o phai sokphaijak chwng. Tamni shooting khai tongo hwnkhe, Gumotini Khachuk film choli tongo. Phunukgani director sab no bo. O film bo sab sab o nayok actress, actress phunukgani nokno naitongdi. Yang shooting ni bagwi sadi rok ready khlai tongkha. Yang hwnkhe director. Tabuk hwnkhe shooting choli tongkha yango. Chwng khe yang achuklaijak, yang shooting choli tongo yango. Hwnkhe kamini Elephant Park o phailaijak, yang hwnkhe shoot choli tongo yango. Chini director sab phwrwng tongo. Tabuk hwnkhe oro khe rest khailai tongwi tongo. Eko rest khaima jaga. Ani chini shoot paitwi twi wngkha o jaga o. Eko yango gunda roll. Gunda roll manjak bo tini bini shoot nai tongo norok. Eko yango khlai tongo. Shoot khlai tongo. Eko yango chini director sir. Yango borok chini group. Hwnkhe watwi wanai tongkha. Tabuk chwng hotel o thangwi rest khlaigrana. Norok puila hai video nai tongdi paithak jora. Hwnkhe shooting pailaiwi hotel o mai chana thang tonglaio jotono. Ei ukulukgo baksa phai tongo. Ang swkang aro suka. Tabuk khe hotel o halaijak, iko sir chini director sir. Yango actor, actress rok yang tonglaio. Watwi ni bagwi kutung lai yang lai tongkha. Mongia hotel o. Mai khe cha paibaikha jotono. Yango borok kwbangma. Tabuk khe rwna laikha, yang gari driver. Tabuk tei shoot cholinai, shoot to pailaiya kho. Tabuk shoot spot o tei thalainai. Gada habi kong na. Tlam him de tiji. Oh, tlam him de aram khanyo. Yang ang shoot spot jaga. Iko director sab. Deng twi man bla. Omo hwnkhe chwng shoot khailaimani gate, tabuk tei thalai tongo. Shoot oroni tikjana ha tongo. Modo 1 crore hwnkhe ma baje. Bikash Debbarma, Kamal Koloi. Honorable Minister, Tribal Welfare Department of Government of Tripura, Shri Bikash Debbarma. Honorable Executive Member, Malai phone tong mang khamo. Jol ma hai, cha jol ma hai. Jol ma hai. Ekdom. Cha jol de. Ready? Roll. Action! Cut. Ina khoto dialogue kom se. Hut, mo suare ano or se malai phaidi hinba. Mwtwi hin saimang khai. Ang malai tong mang khamo. Ani bwkhano swbai kwlang thakable. Tabuk hwnkhe ekta jaga shoot pailai tei jaga thalai tongo. Yang cameraman orek lengjak. Nok to cameraman no nugwi sini tongo kina sabo. Yango acting khlai tongo. Tabuk shoot pailani kho, porikha start khlai tongo. The next day. Second day shoot ni bagwi teisa phailaijak. Tabuk hwnkhe Mongia train station o phailaijak, oro shoot khainai kisa khainai hinwi. Oro shoot naharlaina bagwi. Tak oro shoot paikha hwnkhe biyang thangjak saimaya kho. Abo to chwng oro tak shoot khailaigranai. Iko ri setting khai tong. Bini suit klaijak. Ri kan tong ya. Ta bini role. Gunda sodar. Iko yang audience rok kwbangma nailaijak. Tabuk hwnkhe 1:30 tam tokha. Miyan haino lena palang tongso tini bo. Iko yang suit manglai tongo. Miyan hai horno palang tongso chwng. Tabuk hwnkhe o sorokni shoot khaina bagwi phailaijak o jaga. Shooting pailai maya tabuk phano. Yang o gari ni shoot no halai tongo. Yang o. Kanai yang o nayok ni role. Gana thang phai. Ungo, ungo, ungo. Pailai maya nasinglai tongo, khailai tongo. Road to. Highway road to. Yang si nasi de nungma boro bon nasi. Boro thana bagwi oro bwthai tongsa. Mwnai nwng boro thana bagwi oro bwthai tongsa. Ready? Action! Mwnai nwng boro thana bagwi oro bwthai tongsa. O, dara ang aguli thana bagwi naising tongmani gari. Thangwi di ang bai thanglai hwnkhe. Do hwnkhe hwndi. Eko tabuk, koita baji? 4ta time tongo, tabuk pailai maya khui ko yang khui tongo. Koita baji no kon sai maya kho. Guys, tini vlog jora tei yang sinai. Norok puila video nai tongdi kaham.